Rhyme and Reason. Ni mi amukerile ka nongonoko wa mina lowu nga thyiwa Rhyme and Reason vito ni Rivalani Jonathan Ngomane aka Mister Little Bit Taller. Namuntlha ni ya ni ya khandziya ehenhla ka risimu rintshwa rintshwa ra Daniel Brothers va ka va feature Pro Head na Mthimbani ni ya deal-a na paragraph yin'we ya Mthimbani ntsena. Paragraph yaleyo ni mi byela ni nge se yi tlanga a yi na ti-rhyme a yi na ti-rhyme at all kambe yi na minkhuluko leyi khulukelaka endleveni i xitori xa matsalelo ya kahle ya tibazi kumbe mintila i swi kotile Mthimbani ku maintain nkhuluko wo twalala endleveni kambe a karhi a nga tirhisi ti-end rhyme ko va nkhuluko lowu twalaka endleveni. Switori leswi a nga ku swi vulavuleni hi ti-influencers ta ka Gaza swi na minkhuluko leyi twalelaka a tindleveni a hi fambeni swin'we mi ya twa minkhuluko leyi ni yi vulaku yo twalela endleveni hi Mthimbani a hi fambeni. Munhu wa mina xa ni tsakisa lexa munhu wa mina mpela wena munhu wa mina. Ku rhandza weha swi na car accident hi driver mjolo hi ta dlowa nga ku xikwamula xa selesele lera hina ri nge komi nge ku ra Samantha boyfriend a yi nga voni kosi na switihlwana ene since na milenge yo ma diamond walk bya marhumbu u nyun'hwela ku fana boss lady ta ku nyanganyisa byelekere u to biya 9 months hi nga kuma jozi a ri break va ri rhandza mangumbu tshama hi ri ka yelo ku fana movha liya cool B plus angel hi extenda ti-lips nga ku ko va gagash tswala ma-twins ku va za mulomo vambirhi like Hennessy a ni yi koti romance hi to puxa content mina maja malume ta rivala na career ku fana na Monde Roger ta ni rhandza ka ni ku hindza hi 50 years hi ta tiyisa rirhandzu fa hi holova just like Lavovo na le ra Nigeria rirhandzu ri ta hisa u ta confessa ku fana nkata xinyori u ku I'm burning. Yo guys track leyi i hit i hit strong ku mi byela ntiyiso Mthimbani loko a ri na Daniel Brothers a nge se tshama a disappoint-a na Daniel Brothers loko va feature-rana na Mthimbani a ve se tshama va ba mbodza tinsimu ta vona ti twala kahle tinsimu ta vona ti va winisa ti-award mi wu twile nkhuluko wo twalela endleveni ka verse ya Mthimbani verse ya Pro Head a yi ri normal a ni zangi ni lava ku nghena ni tsavulela minkhuluko Daniel Brothers ma swi tiva ku vo yimbelela so a hi fambeni ni ya ni ya mi hlamuselela minkhuluko yo twalela etindleveni ku Mthimbani a ka a yi paketerisa ku yini loko ku ri ku na n'wi rate guys ni ri 100% Mthimbani big up talenta yi kona minkhuluko yo twalela etindleveni ntsena i la ku prove demand ku loko swi ta ka rhyming hi yena boss ya hip hop hi ku rhyme na hi ku rap-a na hinkwaswo swi helerile Mthimbani hi ku komisa i full package ya Tsonga rap a hi yeni. Munhu wa mina. Wa ha ri henhla ka chorus la i le ku yimbeleleni munhu wa mina it's a title song ku tlhela ku va chorus munhu wa mina a hi yeni hi ya khandziya verse ya Mthimbani hi yingisela minkhuluko yo twalela etindleveni a hi fambeni. Xa ni tsakisa lexa munhu wa mina mpela wena munhu wa mina. Ku rhandza weha swi na car accident hi driver mjolo hi ta dlowa nga ku xikwamula xa selesele. Ku dlowa ingaku i xikwamula xa selesele mo ni swi hlamusela selesele i munhu loyi mehe ni n'wi vonaka nga ku u tshuke hi ntumbuluko so yena i ri mi ta dlowa ingaku i xikwamula xa selesele so u fananisa ku tshuka ka yena na xikwamula so selesele hi wun'wani wa nqambi tlhelo influencer ka Gaza selesele R_S_A mi ta n'wi vona na n'wina i ti tshukerile hi yaloye so Mthimbani u fananisa ku tshuka ka yena na munhu wo tola xikwamula a hi yeni mahlweni. Se a ka n'wina mo ka mi nga xi tiveki xikwamula i swilo leswi swi toriwaka hi vanhu lava nga na nhlonge ya ntima leswaku va ta tshuka. Ra hina ri nge komi nge ku ra Samantha boy. Rirhandzu ra vona a ri nga komi ku fana ra na Samantha hikuva boyfriend ya yena a yi ri na switihlwana a yi nga voni kahle se i nkhuluko wo twalela endleveni a hi yeni mahlweni. A yi nga voni kosi na switihlwana ene. So ra yena na munhu loyi a yimbelelaka hi yena ri ta va ra unconditional ri leha ri leha ku tlula ra Samantha ri nga hela hi ku boyfriend a yi ri na switihlwana. Since na milenge yo ma diamond walk bya marhumbu. Since u ri na milenge you are my diamond walk so lahawani swo fana na loko mi ku Johnny Walker i ringeta ku lava ku fananisa muako wa kokwani Chauke diamond walk hambi sweswi muako wo ka wu nga fambeki so i nkhuluko wo twalela etindleveni ku i diamond walk a wu famba wu na milenge mara i munhu loyi a vulavulaka hi yena i ri since i ri na milenge you are my diamond walk kambe laha i lava ku endla nkhuluko wo twalela tindleveni hi muako wa kokwani Chauke na boss lady. And Diamond Walker ko va ntsena vito ra ndhawu leyi own-aka hi kokwani Chauke na boss lady. Mi ta swi twa ka ntila lowu landzelaka ku i lava ku endla nkhuluko wo twalela ndleveni ku bring-a boss lady ka picture. A hi yeni mahlweni. Vo nyuhela ku fana boss lady ta ku nyanga. Ma swi twa se i vuyise boss lady ka picture u ri u ta dya marhumbu u nyuhela ku fana na boss lady kambe loko mo languta boss lady va ti nyuhelele hi ntumbuluko before marhumbu so leswi a ringetaka ku swi vula Mthimbani la i lava ku kombisa ku boss lady hi vona va nga va nga tisa timhaka ta marhumbu loko va ku Philani u ta ka vona a ta a ta rilela marhumbu kumbe a ta kombela marhumbu se loko va n'wi tsona a rila se vuxaka bya Philani na boss lady na marhumbu ma swi tiva ni nge he swi hlamuseli ku ya mahlweni hi swona swi endlaka leswaku ntila lowu wu twala tanihi nkhuluko wo twalela etindleveni a hi yeni mahlweni. Nyisa bya lekere u to biha. A ya mahlweni a ku ndzi ta ku nyanganyisa bya lekere. Lekere kumbe Lekel Stylish i munhu loyi a tivekaka hi ku va influencer ka Gaza se ku za a ku ye lekere a teka vito ra xiwitsi lexi xi nyanganyaka that's why Mthimbani a ku ni ta ku nyanganyisa bya lekere so vuxaka bya xitokisiwitsi na lekere hi swona swi endlaka leswaku ntila lowu wu hundzuka nkhuluko wo twalela etindleveni. 9 months nga kuma jozi a ri break. U to biha 9 months bya majozi loko a ri preg so mi ta swi twisisa ku Sho Madjozi i munhu loyi a ri muyimana hi khale ende na Lekker Stylish wu ve kona ka ntirho walowo wa baby shower leswi swi endlaka leswaku ntila lowu wu va ka format ya nkhuluko wo twalela etindleveni a hi yeni mahlweni. Ri rhandza mangumbu tshama hi ri ka yellow ku fana movha liya cool B plus angel extra. Hi ku hi rhandza mangumbu hi ta tshama hi ri ka yellow ku fana na movha ya cool B plus angel. Hinkwenu mi ta swi twisisa leswaku movha luwa wa cool B wu nga kuma accident a wu ri wa yellow se munhu luya ni nga kuma ngumbu meno ya yena ya tala ku va ya ri ya yellow se sweswo swi endla nkhuluko wo twalela etindleveni. A yisa mahlweni nkhuluko a ku plus angel so la ku nga na cool B ku va ku ri na angel hi mhaka ku i muhlekisani wa yena so nyunyoni ya vona yi endla leswaku ku va nkhuluko wo twalela endleveni. Vuxaka bya angel na cool B na movha wa yellow swi endla leswaku ntila lowu wu tikuma wu ri ka format ya nkhuluko wo twalela etindleveni a hi yeni mahlweni. Endla ti-lips nga ku ko va gagash tswala ma-twins ku va zamlomo vambirhi like. Ni ta extend-a ti-lips onge no va gagaxi ku va va zamlomo vambirhi hinkwenu ma swi twisisa leswaku gagaxi i munhu loyi Mthimbani a n'wi lebelaka tanihi munhu loyi a nga na milomo yikulu swi siya ku va kha va n'wi duvulela hi vito ra Zamlomo loyi a nga tswala va ma-twins vambirhi mi ta swi twisisa na le ka album ya Mthimbani ya Prisoner ku na laha a nga hlasela gagaxi hi mintila a ku i te vo the twins va lava ku n'wi dlaya ivi na yena a jika a ya tswala the twins sweswo i minkhuluko leyi yi twalelaka tindleveni hi vuxaka bya the twins triple T na vuxaka bya the twins lava nga tswali gagaxi ntila wolowo swi endla ku wu va ka nkhuluko wo twalela etindleveni a hi fambeni. Yeni si a ni yi koti romance hi to puxa content mina maja malume. Ku fana na Hennessy a hi yi koti romance hi to phusha content mina na Maja Malume so mi ta swi twisisa ku Hennessy na Maja Malume i vanhu lava va tikombaka va ri emarhandzwini swinene xa vumbirhi i vanhu lava va kotaka ku endla content yi tsakisa loko ku ri ku a mi va landzeleli va landzelelini mi ta vona ku content ya Hennessy na Maja Malume ya tsakisa ende swa va tirhela a hi yeni mahlweni. Se mintila ya namuntlha ya Mthimbani a yi le ku khulukeni kumbe ku rhayima kambe yi hi tisela minkhuluko leyi yi twalelaka etindleveni. Mintila leyi a nga ku yi yimbeleleni yi twala kahle etindleveni kambe a yi rhayimi emakumu ka mintila. A hi yeni mahlweni. Rivala na career ku fana na Monde Roger tani. A ya mahlweni a ku i ta rivala na career ku fana na Nomonde Roger. Loko mo swi twisisa since Nomonde Roger a hambane na Hosi Ngove aka Mister Post a nga ha ri ku twaleni lero a hi swi tivi ku i lo yi rivala career kumbe ku ndleka yini so i nkhuluko wo twalela etindleveni a hi yeni mahlweni. Rhandzaka ni ku hindza hi 50 years hi ta. Ndzi ta ku rhandza hambi hi karhi hi hundzana hi 50 years i nkhuluko wo twalela etindleveni hi mhaka ya yini swi twala ku munhu wa Nomonde Roger i nkulu ngopfu ka Nomonde Roger mina a ni swi tivi a ndzi tshama ni vona ti-I_D ta vanhu lavambirhi kambe i nkhuluko lowu twalelaka etindleveni lowu tisaka hi Mthimbani la matsalelo ya xiyimo xa le henhla xa ti-lyrics kusuka ka Mthimbani big up and a hi yeni mahlweni. Tiyisa rirhandzu va hi holova just like Lavovo na le ra Nigeria rirhandzu ri. Hi ta tiyisa rirhandzu hi pfa hi holova just like Lavovo na le ra Nigeria hinkwenu ma swi tiva ku Ola na Lavender va tshama va ri ku lweni so sentence leyi kumbe ntila lowu kumbe bale yi le ka nkhuluko wo twalela etindleveni a hi yeni mahlweni. Ta hisa u ta confessa ku fana nkata xinyori u ku I'm burning. A pfala paragraph hi ku ku ta hisa ene i ta confessa ku fana na nkata xinyori a ku I'm burning. A ku ri mina Ngomani wa Madlayisani A_K_A Mister Little Bit Taller ni khandziya ehenhla ka risimu ra Daniel Brothers va kha va fambisana kahle na Pro Head na Mthimbani ka risimu ra lembe ra nyan'waka leri thyiweke Munhu wa Mina album yintshwa yintshwa leya ha pfurhaka malangavi a ni khandziya ehenhla ka yona hi xikongomelo xo cheka kumbe ku tsavula minkhuluko yo twalela etindleveni ngopfungopfu ka verse kumbe paragraph ya Mthimbani A_K_A screen saver xa Limpopo xap xap.